law jaˇ lawˬ ve. Hk'e le, tawˇ chi hkawˇ lo ga piˇ a htaˇ, g'aˇ miˬ hk'aw maˇ jaˇ lawˬ ceh. အဓိပ္ပာယ် nawˬ tawˇ e kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ve g'aˇ miˬ hk'aˬ teˇ maˇ nawˬ tawˇ e g'aˇ ve hpehꞈ ce. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ tawˇ e ve yaꞈ k'aw maˇ cawˇ e k'o, maˇ heˆ, nawˬ k'ai ve meh. Hk'e le, nawˬ tawˇ e chi yaꞈ k'aw ve maˇ cawˇ ve, maˇ mehˉ mehˉ a hk'e lo pehˉ ve mehˉ g'a k'ai tuˬ meh ce. Maˇ cawˇ tehꞈ shiˍ k'o, haˆ haˆ nyi leh maˇ cawˇ tehꞈ shiˍ k'o, oˇ miˬ k'o k'o teˇ pawˆ a k'awꞈ loꞈ e ve yoˬ. Maˇ cawˇ haw leh teˇ naˆ a na shiˍ ve, teˇ pawˆ a ciˉ oˇ ve shaˉ ve awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ geh law ce. Awˬ nu teˇ hkeh g'a k'awꞈ tawˇ e nyi ve yoˬ. Awˬ nu teˇ hk'awꞈ ha g'a k'awꞈ tawˇ e mawˬ law ce. Maˇ cawˇ shiˍ k'o teˇ pawˆ g'a k'awꞈ loꞈ e ve yoˬ. Maˇ cawˇ shiˍ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ geh a ce. Awˬ nu teˇ hk'aˇ g'a k'awꞈ tawˇ e ve. Awˬ nu teˇ hk'aˇ g'a k'awꞈ tawˇ e ce. Yaꞈ k'aw tawˇ e kuiˬ cawˇ htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ yaꞈ k'aw tuˬ maˇ loˍ. Loꞈ e k'awꞈ tawˇ e, k'awꞈ tawˇ leh teˇ hkeh ve. Yaꞈ k'aw tawˇ e chi cawˇ htaˇ hk'a gaˬ, taˇ yaˇ taw ce, nawˬ maˇ cawˇ ve ve. Kaꞈ chehˇ ve laˇ uiˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, paw htehꞈ a sheˍ tehꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ g'a piˇ gaˇ le. Nawˬ chehˇ chehˇ laˇ uiˍ teˇ hpaˍ, shaˉ ceh paw htehꞈ leh yawˇ awˬ g'aˇ hpehꞈ gaˇ leh ce. Iˉ jaˇ ve k'o awˇ g'aˇ, maˇ jaˇ ve k'o ngaˇ g'aˇ hk'a gaˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ paw a. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ nehˇ teˇ awˬ g'aˇ maˇ le ngaˇ g'aˇ teˇ hpaˍ paw te yaˇ. Awˬ lawn k'o nyi mehˍ laˇ ve nyi le, caˬ shiˍ g'a g'aˇ maˇ jaˇ. Caˬ shiˍ le g'a maˇ jaˇ. Keu keu g'a maˇ cawˬ ve. Keu le maˇ cawˬ ce. Caˬ shiˍ yehˬ k'o te, k'o te htehꞈ ve ce. Caˬ shiˍ yehˬ k'o te, k'o te htehꞈ ce. Oˇ, caˬ shiˍ hk'a tiˇ shaw k'oˆ peuˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Oˇ, a caˇ shaw k'oˆ piˇ leh hk'e k'oˆ ce le. Ngaˬ ve nyi ma-oˬ, chi teˇ pawˆ lehˬ g'aˇ jehˇ-oˬ mehˍ, caˇ dawˬ mehˍ, ha lehˬ-oˬ mehˍ, k'oˆ ce le. Ngaˬ ve nyi ma-oˬ, chi teˇ pawˆ lehˬ, shaw loˍ mehˍ kehˉ shiˍ a. Yaꞈ puiˉ nawˬ ve co ha ngaˬ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ ce. Yaꞈ pehˍ a nawˬ ve co ha ha ngaˬ yuˬ hk'awꞈ tuˬ leh k'oˆ ce. Caˬ shiˍ yehˬ lonˉ te tehꞈ ve a shu caˇ-oˬ. Caˬ yehˬ lonˉ te laˬ ca caˇ le. Cawˇ maˇ caˇ-oˬ. Cawˇ maˇ caˇ-oˬ. Ngaˬ hui cawˬ ve caˬ shiˍ, ngaˬ hui cawˬ ve mawˇ jeˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ hpawˇ taˆ e g'a shu maˇ jaw le. A nyi cawˬ laˬ ce caˇ shiˍ, miˇ nyi uˬ shiˍ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma lo hpawˇ taˆ ca shu maˇ jaw le. Chaw yaˇ chi awˬ leh meuˇ suh k'o hk'aˬ hk'e k'ai ce le, nawˬ g'a nyi a nyi. Chaw yaˇ chi suh ve awˬ leh miˇ lo hkawˇ hpehꞈ ce le, nawˬ g'a mawˬ ma. A shu shaˍ tiꞈ taˍ ve le. A shu shaˍ tiꞈ taˍ jaw le. Mehˆ g'uiˬ chi yehˬ tawˇ haˉ la ve ce. Mehˆ g'uiˬ a ce a leh tawˇ la ce. Paw la htaˇ kaꞈ mehˆ g'uiˬ a paw la ve mehˍ ce. Paw la htaˇ ve mehˆ g'uiˬ a paw la ce. A shehˍ kaꞈ hk'e la hk'e te k'o chi hk'e te gaˇ keu ve yaˇ ehˉ ngaˬ nyi. Na k'awꞈ le paw htaˇ ve hk'e gaˇ laˇ gaˇ laˇ te ce. A te le, ngaˬ ve awˬ k'oˆ ve hawˬ leh teˇ yaˇ ehˉ gaˇ keu ve. Paw la leh ngaˬ ve awˬ, ngaˬ ve awˬ leh k'oˆ ve ce. Hkui sheh k'o hteˇ le hteˇ le te ve k'o te le. K'o hteˇ le hteˇ le te jaˇ tuˬ te le. Nawˬ taˇ la mehˍ chi nawˬ ve awˬ k'oˆ ve le teˇ maˬ. Nawˬ taˇ la mehˍ chi nawˬ ve awˬ leh k'oˆ ve ce. Teˇ yaˇ ehˉ chi paw la htaˇ ngaˬ hui chi paw la. Paw htaˇ lo a nyi awˬ chi hk'e te leh paw ce la ce. Te htaˇ k'o ka naw nyi, awˬ leh meuˇ teˇ chiˉ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a-oˬ. Mehˆ g'uiˬ sho leh g'a te suh. Suh htaˇ teˇ chaw yuˬ k'ai maˇ g'a lawˬ. Mehˆ g'uiˬ nehˬ sho g'a te leh g'a te ce. Chi pa taw leh yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hk'aw htaꞈ jaˇ ve hpehꞈ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ce lawˬ. Awˬ hk'oˆ hk'aˇ jaˇ ce awˬ yanˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le k'o, a shu yawˇ hu shaw hpoˆ leh G'uiˬsha hpawˇ haˍ g'awˇ ve chaw, chaw paw sha chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ce, miˇ hk'aˇ awˬ to hpawˇ haˍ g'awˇ leh, shaw hpoˆ, shaw hpoˆ, miˇ hk'aˇ awˬ to shaw hpoˆ leh G'uiˬsha hpawˇ haˍ g'awˇ ce ve, chaw paw sha chi hpaˇ hk'a shuˍ, chaw paw sha a ciˉ hpaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui lehˬ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'aˬ nyi k'awꞈ le ve teˇ maˬ. G'uiˬsha a nyi a shaꞈ teꞈ ce, chaw paw sha chi hk'aˬ nyi k'awꞈ le. A shaꞈ a yuˬ hk'aˬ nyi k'awꞈ cawˬ. Chi ve tawˇ chi hk'aw hpaˇ g'a chehˇ ce cawˇ hawˇ. K'awˇ chi hk'aw hpaˇ g'a chehˇ ve cawˬ. K'awˇ chi hpaˇ g'a chehˇ ce cawˇ hawˇ. G'uiˬsha awˬ bon awˬ leuˉ g'a chehˇ ve. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ leuˉ g'a ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hk'aw chi a hk'a dehꞈ awˬ hk'aw teh tuˬ loˍ ve law mehˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha a nyi a piˇ a ce awˬ hk'aw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw taˍ tuˬ loˍ ve law mehˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw Yaˍkoˆ liꞈ 4:13 awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ 4:13 awˬ hk'aw lo mawˇ chi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ hk'oˆ nyi ma taˆ uiˍ ce. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ hk'oˆ nyi ma taˆ uiˍ ce. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ hk'oˆ ngaˬ chi hk'e te tuˬ, oˇ hk'e te tuˬ, ngaˬ te tuˬ tiˉ taˇ k'oˆ k'oˆ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ hk'oˆ dawˇ laˬ leh ngaˬ chi hk'e te, ngaˬ chi hk'e te leh taˇ k'oˆ, ngaˬ leh taˇ k'oˆ ce. G'uiˬsha nyi ma cawˇ k'o, ngaˬ chi hk'e te tuˬ yoˬ, oˇ hk'e te tuˬ tehꞈ k'oˆ ce. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, ngaˬ chi hk'e te a, hk'e te a leh k'oˆ ce. Ngaˬ maˇ mvuhˇ miˬ teˇ ceuˬ lo liꞈ hpu caweh taˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ yaˇ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aw uiˍ la ve. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aw uiˍ la ve. Ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Ngaˬ pa lehˬ Hkriꞈ yaˇ. Ngaˬ taˇ kaꞈ te hpu shi ca ve g'a puiˉ jaˇ. Ngaˬ taˇ kaꞈ te hpu shi ca ve g'a ve jaˇ. Ngaˬ lo cawˬ paˇ cawˬ maˇ ve yoˬ. Ngaˬ lo cawˬ hk'a pehꞈ cawˬ. Toˇ sha hkawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ. Cuˇ yiˍ g'a peuˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ g'a ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ paw sha ve chi teˇ ngaˬ dawˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ paw sha chehˇ leh ngaˬ dawˇ chehˇ ve. Oˇ yehˬ ngaˬ maˇ k'ai. Oˇ yehˬ liˇ ngaˬ maˇ k'ai. Shu chi taˇ ca shaw la k'o piˇ ve yoˬ. Taˇ la shaw ve piˇ haw. Yehˬ shehˍ ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ shiˍ leh k'o yaꞈ k'ai k'oˆ laˇ ngaˬ maˇ k'ai. Yehˬ shehˍ ma leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ k'oꞈ e lo k'ai ve k'oˆ liˇ ngaˬ maˇ k'ai. Ceˇ caˬ shaˍ laꞈ ngaˬ geh naˬ leh laˬ oˇ k'o yehˬ k'oˆ laˇ kaꞈ ngaˬ maˇ k'ai. Ceˇ caˬ shaˍ laꞈ la leh laˬ k'o yehˬ k'ai ve k'oˆ liˇ ngaˬ maˇ k'ai. Ngaˬ dawˇ ve awˬ hk'e taˇ hk'a dehꞈ taˇ leh awˬ loˍ ve teˇ piˇ a k'o lawˬ ve dawˇ chehˇ ve. Ngaˬ dawˇ chi bawˬ, taˇ hk'a dehꞈ taˇ leh shu loˍ ve piˇ chehˇ ve lawˬ ve teˇ dawˇ chehˇ a. Yaꞈ hk'aˇ teˇ haˉ hk'e ngaˬ zuhꞈ maˇ ve yoˬ. Hk'e maˇ k'oˆ teˇ haˉ ngaˬ zuhꞈ maˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh ngaˬ mvuhˇ naw ma k'oˆ shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh mvuhˇ naw ma nawˬ ngaˬ shiˍ k'ai a chehˇ a. A lo venˇ daꞈ ve k'oˆ k'o lehˬ shu yoˬ. A lo venˇ daꞈ yoˬ chi lehˬ shu yoˬ. Shu kehˉ daꞈ jaˇ leuˉ ve yehˬ lonˉ ma teˇ maˬ mawˬ ve. Shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ chi yehˬ lonˉ teˇ maˬ mawˬ sheˍ. A lo yehˬ chi mehˍ chi ceh daꞈ ve maˬ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ mawˬ yaw. A shu yehˬ le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Oˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yehˬ awˬ to paˉ awˬ chehˇ a ve, chaw ma ve yehˬ yoˬ. Yehˬ chi ve awˬ a lo miˬguiˬ hk'a lo nawˬ ve yehˬ cawˬ laˬ cawˬ lonˉ awˬ cawˬ sheˍ mehˍ tcuhˉ ma ve yehˬ ma ve ma ve yehˬ yaˇ awˬ leh g'awˇ ceh. Oˇ ve mehˍ chaw ma miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ taˇ yehˬ yehˬ chi yehˬ chaꞈ chi yehˬ g'uˇ suhˉ chehˇ ve chu ve yehˬ chi chi ceh daꞈ ve teˇ k'ai ve laˇ oˬ. Na nyi ve le. Tehꞈ yaw mvuhˇ naw ma teˇ g'aˇ na ma chi a yehˬ chehˇ ve yaˇ mehˍ tcuhˉ ma sheˍ miˬguiˬ chi htaˇ lo chehˇ taˇ ve, yehˬ nehˬ awˬ chaꞈ chi awˬ kiˇ yaˇ k'awꞈ chehˇ laˬ sheˍ. A mehˍ suhˍ mehˍ yehˬ lo maˇ chi hk'e taw taw taˇ te hk'awꞈ g'a chehˇ chi laˬ leh na g'a chehˇ. Ngaˬ hk'e awˬ hk'e ngaˬ ve hk'aˆ shehˍ hk'a cawˇ cawˇ paw sha ve k'oˆ ma, cawˇ ve yehˬ hk'aˬ teˇ yehˬ le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Tehꞈ yaw na ma chi a ngaˬ ve hk'aˆ loˍ ve awˬ kehˉ baˬ awˬ, yawˇ liˇ hk'a cawˇ paw sha cawˬ ma yawˇ yehˬ hk'aˬ ve le tehꞈ k'oˆ ce. Oˇ, shu kehˉ iˉ chi kehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aˇ shiˍ tuˬ la ve. Oˇ, nawˬ a shu kehˉ iˉ jaˇ hk'e, teˇ yehˬ awˬ nawˬ ve awˬ kehˉ baˬ ve yehˬ yaˇ tehꞈ k'oˆ ce. Oˇ, hk'aˇ shiˍ yehˬ g'a chi kehˉ g'a awˬ lawn chi hk'e te tuˬ leh k'oˆ chehˇ ve yoˬ. A lo a lo, awˬ kehˉ baˬ ve yehˬ awˬ nehˬ a hpehꞈ chi lo cuˬ lo gaˇ mehˍ. Hk'aˇ hk'e te tuˬ leh naˬ tehꞈ k'oˆ ce yaˇ. Ngaˬ ve cuˇ caˬ shaˍ laꞈ yehˬ hk'aˬ le chi maˬ. Ngaˬ ve cuˇ caˬ shaˍ laꞈ yehˬ hk'aˬ lo le leh a ceh mawˬ a leh k'oˆ ce. Oˇ, hk'aˇ shiˍ ve kehˉ a ciˉ iˉ teˇ yehˬ nawˬ ve cuˇ caˬ shaˍ laꞈ yehˬ k'oˆ la. Awˬ kehˉ baˬ ve kehˉ a ceh iˉ chi teˇ maˬ nawˬ ve cuˇ caˬ shaˍ laꞈ yehˬ tehꞈ k'oˆ ce. Oˇ, hk'e k'o lehˬ ngaˬ lehˬ chi lehˬ hkehˇ awˬ hehˉ ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ taˇ yehˬ kaꞈ law ngaˬ ve awˬ hk'aw cawˬ le na nyi ve. A lo, ngaˬ lehˬ a ceh hkehˇ leh a shiˍ miˬguiˬ chi htaˇ lo chehˇ htaˇ ngaˬ paw sha jaˇ leh ngaˬ ve hk'aˬ teˇ yehˬ le tehꞈ k'oˆ ce. Yaˇ paˍ awˬ nawˬ ve yehˬ hk'aˬ maˇ cawˬ sheˍ mehˍ k'oˆ la ce. Yaˇ paˍ awˬ nawˬ ve yehˬ hk'aˬ maˇ cawˬ sheˍ mehˍ leh k'oˆ ce. Chi nawˇ la ve yoˬ. Teˇ maˬ nawˬ nawˇ ce. Nawˇ la leh taˇ hkui teˇ k'oˆ teˇ awˬ miˇ ma nawˬ tuˬ ve yoˬ. Nawˇ la teˇ hkui na leh awˬ miˇ ma hk'aˬ na nawˬ tuˬ ve ce. Awˬ miˇ ma kaꞈ teˇ ve lawˇ kuˬ nawˬ k'oˆ ma kuˇ le yaꞈ k'oˆ la ve. Awˬ miˇ ma le teˇ sheˍ pawˇ htaꞈ taˇ tuˬ k'oˆ ce le a pehˍ leh k'oˆ ce. Maˇ heˆ maˇ heˆ yaꞈ k'oˆ ngaˬ zuhꞈ maˇ ve k'awˆ jaˇ. Oˇ, mehˍ a mehˍ a yaꞈ pehˍ ngaˬ zuhꞈ maˇ tuˬ k'awˆ jaˇ leh k'oˆ ce. Shaˍ laꞈ haˉ ca kuˬ a hk'a shaˍ laꞈ haˉ ca kuˬ hk'a leh a ka ve k'oˆ ce. Bon lawˬ chi a laˇ piˇ yaꞈ k'oˆ taˇ hkui. Bon lawˬ leh chi a ve yaꞈ pehˍ hk'a leh k'oˆ ce. Shawˉ pawˍ k'o ngaˬ liꞈ hpu cawˇ e k'ai ve yoˬ. Ngaˬ liꞈ hpu cawˇ e k'ai ve k'oˆ ce. Shaˍ laꞈ maˇ htawˇ kaˬ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Shaˍ laꞈ ve recommendation maˇ te leh a ka ve k'oˆ ce. Shaˍ laꞈ ca kuˬ leh taˇ hkui bon lawˬ chi a. Shaˍ laꞈ yi kuˬ leh mvuhˇ hk'aˬ le bon lawˬ leh chi a chi a. Shawˉ pawˍ hk'e gaˬ leh miˇ yaˇ geh ceh daꞈ leh awˬ teˇ pawˆ teˇ yawˇ miˬguiˬ ha lehˬ taˇ peuˬ awˬ paw sha ve awˬ ceuˬ miˇ yaˇ hk'a peu-eˬ haꞈ piˇ a leh, liꞈ hpu cawˇ e laˬ ve yoˬ. Mvuhˇ chehˇ a hk'e gaˬ leh, awˬ ceuˬ g'a leh miˬguiˬ hk'a ca ce ca taˇ ce, ha lehˬ tuˬ hpu shi miˬguiˬ awˬ miˇ awˬ yaˇ chiˇ a laˬ leh, yawˇ liꞈ hpu cawˇ e lo k'ai ce a ce. Chi hk'e ve awˬ lawn yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve kaꞈ chi ve